Hai china nathumwui wuklungli mungchingranu. Arui ngashun khokharumli rāzangda khalei shitkasangli khangaruma saikorali ringkaphā salām khami eina ngasoda nathum saikorali sokhami atam ngasāserranu. Arui ithumna ngashun ithum atam haophok khavai sāhaosei, haokaphok laali 397, haokaphok seihāli Mr. S.W. Nathaniel, Chairman Youth Union, TBC ana khuikāmira, chiwui thichangli ithum presentation leira. Yarui saikorana nganingkāda 397 hi sāngarumsei, choirna thānmiranu. Leikashiya Kasā Akhava Varivara, Shirui ram hili nawui paokaphā khuirāmida church haophok khami mang maningla, Varivara Christian Youth Society la phungphāmida, aja hili zingkum 100 kakashunga celebration nitri samphang ngasakda leida khalei chiwui vang nali ningkashi kachungkha mida leiya. Celebration hili rāzang kahai miphu saikorali somilāklu. Nawui sokhami Varivara ithum avāva shānkhuiserda wuklung eina masotmida nana ningyāng ungkapaiya ngasāngasakmilāklu. Rāzang kahai saikorali nawui manglāwui thaomei shārkhāmida, mangāshong zatvākida leida khalei apong hili, Varivara malung tunglāk eina nawui vang otram ngathada, shimān kahai, muchat kahai manglā kachungkha phākhui kashapa miphu avāva ngasāser khavai nawui lumashan leishi khami chi tāshungmilāklu kaji hi namingli yangkāda seihā sāda poda leiya. Ngashun atam pung hitharan hili, ithumna service singkakida leida khalei saikora hi napāngli horsangluishitda leiya. Exhortation mikida leida khalei, kala yorlabingna program singkāmikida leida khalei, aya, aning aya yāva, nawui ningkachāng chiwui alungli sāshokshap khavai ithumli nawui ngachon khami chi tāshungmilu. Ithum saikora nawui sokhami mayākhuida, phei hi eina karkashok atam pung akha ngasāka kaji hi namingli yangkāda seihā sāda kapona. Amen. Chakmai kasā eina ngasoda ithumwui presentation mikapai miran atam khunaga singkaluishit haosa. Rimeikapta, chakmai kachithei Reverend Chaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, ana khanganingkāmiranu. Eina hivak shokda ishiwui kateowa pānglanli kashok khuimiranu, ishiwui achāna khangarānmihaowa cho. Ashi pava, ojā ninala hivak kakāmilu. Ha? Achon chiya, ithum khung khavā chi mathāda matheithu kajina, ningshihaira nanina hithāda ithumli kākhamiwui vang. Aniwui atam kasak kayākha leisālala, iwui church wui, Phungyo Baptist Church hina Mother Church sāhaokada, hiyākha aman sakmida ungda khaleiwui vangla ningshi kachangkhat. Ningshihaira. Aja ishi church wui Mother Church hi Phungyo Baptist Church na. Church wui eina, ishi ojā hiwui church wui eina ngaka ithum hina ara, yang, naongarā, yang, ara atāra, arabingna ithum zimiksho hi centenary ungshunghaoda, hithāda kateowa pānglan sāda khalei kasā sāna, ningshilāk haira. Chieina, kakhaneli Ojā Nathaniel SW, Chairman Youth Union TBC, anala hivak kashokmiranu. Kala ali ngayurrāda khaleiya youth staff bing kayākha rāda leikhala hivak kakāmilu. Chieina Youth Union wui committee bingla khanganingmisālu. Youth Union wui committee bingla center staff wui eina ungzangda khaleiya chakmai mathāda matheingarokthura. Hivak kāmisālu. Kāmisālu. Ishina aja sorkhangasaida mira mamathāsālala. Ningshilāk haira nathumna iramwui CYS wui phanit nitrei hili aman kasak kayākha leisālala ungzangkhamiwui vang ningshinaira. Ara kakathuma sāda ishiwui, aja Christian Youth Society li leishimida CYS wui finance vātkahai chitharan, ngathingshang ngathingkatā atamli ningtonglāk eina i kala iwui shimkhurnala chigatmira kaji athum mi mati phangā leida leiya, athumlila ishi CYS na teomeikha pānglan sāngai, ashi mi 13 leiya. Hi ishina ngazeksang kahai athishurda thālāk eina hānghaoki, thing 50 kaikha chiwui atungbing chili thāda khikha maninglala kachon hi mihaosa jihaoda chiwui donors wui atam chi arui khuikāsa kajina. Khare sāda Anderson Langkhan, hivak kharā mimanlu. Thotchanngam Mungleng, Somipam Thingshang, Jason Awungshi Wongzek, Doctor Shomlan Luirei, Doctor Khinsing Luirei, Leiyopam Shang, Chonchiton Luirei, Ramsophi Shang, Yaokhalek Wongzek, Phaningmi Hongrei, Soshimyam Shang, Pamsang Shang. Avā kala avā marāsālala anao china kharā milu, ningshinara. Kala a makmung sālala shimkhur leisākhava shimkhurla kharā mihaolu. Donors wui hiva hili pāngnan sāda thaosa. Khanganing misālu, khanganing misālu. Aja ishi CYS wuili haklāk eina khangkhuida khalei chi, iramwui ngachaili seihā sālaga samkaphanga, i kala iwui shimkhur da nganing kasā chi hibing hina. Amanva ana hiyākha hiyākha kaji mahāngaki, lakh akhawui eina azing thing 50 hiwui alungli athum hina hithāda chigatmida khaleina. Amama thālāk eina kapkhuiranu cho. Cho. Ningshina haira. Nathumli tākhanarmang sālala Varena mataikhameiya sokhami chi tāshungmiranu. Chiwui thili ara khanaowa presentation sāda ithumwui yolabingwui atam taosa. CYS wui eina kachak ko, CYS wui ex-member sākasābingna, church wui yola la hopaiya, ithum CYS wui yola la hopaiya. Yola hi ithum kha eina shikachinna, kha ithumna ex-member einala shichin kapai thāya. Athum atam khuiluishitsa, ishina arui list chi teokha ngarān mamanda lei chili. Arui rāzang mamanda leihaokada yang. Arui hili semhaida khalei hi nathumna ungkhami, ungkachikat, chiakhawui aman kasak thāda ithumna marunrarmara. Mataikhameiya sokhami chi na kala na gahara preiva kala nanaongarā shimkhur saikorali Varewui sokhami mataimei tāshungranu. Arui ithumna teolāk eina ngarānkahai hi yolabingli khami hi koklui. Chili awui khikha naikhavai stick chi zangda leiya. Eina soap, eina kashai. Hibing hi iramna kasemsera. Gaharalila machihānmana, iram yanglabingna kharakserra. Yang, kashaila pa khikha katonga hi yolali mikida khalei hi ithum yanglabingna kharakna. Masātheilala mathemlala, hi nathumli mingailāk eina khamina, aman teonai hithai makachi milu kha, ishi yanglava ningtonglāk eina hithāda semmilaga nashili pāngran sāki kajina. Chieina hila ishi ojāna kakhuimilāk haoliu. Ai. Akhava pāda mamanda, o hili shokningmi mamansayu. Front vak. Sarah Leisen Saikhor. Wonmila Rukui Shangshak Khullen. Mary Haokip Kangpokpi. Wontimla Sarah Nongdam. Rāmi mamanlu, hi shimkhur maleisākhava, khikha makasākhava shimkhur naongarā ara zānala, mathālāk eina kakhuimilu. Ishi hi. Khetsang man, journalist khangatei leimara. Khetsang man. Ai, cho. Sarah Leisen. Arui vaohaibing chi rāmi mamanlu, di phangābing chi. Wonmila Rukui, Wonmila Rukui. Nana nganingri yo shong. Mary Haokip, Wontimla Sarah, Tuivila Soraisen, Imphal. Chi khetsang mandei rang. Ni, Tuivila. Lumila Perry, Spain. Lumila. Chieina Mina Vuka. Wonthingla Kaitang. Lumila, Lumila, John Lumila Perry. Spain mashi ungdre, rāradre. Ha? Lemmila Shang, Mina Vuka. Achi, Achon Mina wonyang. Wonthingla. Ai, Wonthingla ujir dan khuimira kuru. Wonthingla Kaitang. Kaitang hi ashidre ya. Ashinao jidei rura. Ara shangnao ang jihaida confusion leire hi. Aming chi panglāk eina rāvao tarākha khuiro da kha. Eunice Keishing Tora, Leiya John Hungyo. Shungri Solte. Khathingla Arias Ronsa Ngainga, chibing chi kharā milu cho. Ngainga. Eunice. Leiya John Hungyo. Khatingra RS. Ngainga. Khatingra RS. Ungda iruiya khikha khuimiu jo. Khatingra. Hi anam ishi khikha executive na kha miluishit kaji ishiwui vangna chotnai wo. Thākhava Hormila K Horam. Ningtamla Kachui Lunghar. Sanchuiso Mashangva Choithar. Chanyaola Shimrui Kangkum. Shimprui. Shimpui. Shimprui. Hormila K Horam Halang cho. Kashuk kajimo. Shanchui. Shanchuiso Mashangva Choithar. Hormila, Ningtamla, Chanyaola. Chara chi kita. Kanmi shun ya. 13. Chanyaola. Misner. Rinli John, Moirangban, Therini Kazingmei Lunghar. Rinli John jik pa da je. Ha. Ningtamla, Ningtamla, Ningtamla. Therini Kazingmei Lunghar. Rākhuimiu jo ji. Ranei John, Moirangban. Ranei John, Moirangban. Chi Ranei John mo. Therini. A John Therini. A John Therini ya khuimiu jo, oh. Chimo. Thākhava Singamphi. Mumbai, Hormila Ahum Ringui, Esther Sachang Jalau, Layaphor, Kasar Khangkhui. Hormila Esther Layaphor. Esther. Hormila Ahum Ringui. Ha? Layaphor. Layaphor. Kasar Khangkhui. Dorcas Kashung Shimrei, Hunphun. Sovinao Zimik Kharasom Lazo. Yanglungpi Vara Halang. Sina. Dorcas. Layaphor, Yanglungpi Vara Halang. Yanglungpi. Chiwui thili, Choilita Kasar Hamphun, Lily Mahung Singda, Rinsowan Kasomva Hungpung, Hungpung. Rinsowan Kasomva Hungpung. Pangam John Ningshen Tangkai. Chikpada. Rinsowan. Pangam John. Pangam John. Vapangla Zimik Talui. Ningthemla Chiphang Hunphun. Vapangla Zimik Talui, Ningthemla Chiphang Hunphun. Ningthemla Chiphang. Chieina Eastern Lily Vashum Talui, Pamthar Meiphok Shangshak, Khanonglei H.A.S. Hunphun, Thalis H.A. Hunphun, Soyapem K. Shimrah Hunphun. Pamthar. Thalis Soyapem. Khanongla hi ranchinkhuimiu kajimo. Atam zanglala ashiwui atam sāthuihaokada, ithum katongana khayangmisersa. Chiwui thili A.S. Leishiwon Lunghar. Leishiwon Awungshi Chahong. Leishiwon khanida hi. Leishiwon Lunghar. Leishiwon Awungshi Chahong. Hina kaji pāda. Khanini. Themnamla Ungkhai. Khamasom Ringlaya Rungsung Talui. Wonjuila Shimrah Poi. Ringlaya. Wonjuila. Pāda che, Ringlaya wonmo. Mayophi. Kotayi Langli. Kotoyi. Mayophi Kotoyi Langli. Wonjuyo Ramrak. Khamasom Haoyajon Ahum Tanri. Sorin Kashung Hunphun. Mayophi Kotayi Langli. Wonjuyo Haoyajon Sorin. Haoyajon na ba. Wonjuyo. Mayophi Kotayi ba da. Sorin. Ha? Kotayi ji makharei mo? Ha? Kotayi ma? Chonthingla Chakri Mao. Chakri kaji mo kha. Chonthingla Chakri Mao. Yaomila Kuire Pieru. Semila Hungpung. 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 Kya than jang? Semila. Thojaphi Chahongnao, Senapati. Tonreinim Horam, Phungjam. Chulia Lotha, Dimapur. Tonreinim, Julia Lotha, Veronica N.K. Chingai. N.K. Veronica Chingai. Julia, Julia Lotha, Dimapur. Chiwui thili. Julia ra Tonreinim. Genevieve Leiting. Leimila Leisan Lamlang, Thochiwon Tangva Longbi Khullen, Yuimila Luichui Langtang. Genevieve. Leimila, Thochiwon, Yuimila. Thochiwon, Yuimila, ya. Bisros H.A. Ngahui, Chanthingla Sharma, Kolkata, Tally Rose Mashangva Choithar. Chonthingla Sharma. Thali Rose. Chonthingla la khuiya dia. Ha? Chonthingla chi ma. Chonthingla chi khuikahai ma. Chonthingla, Thali Rose ma rao ri je. Chonthingla Sharma, Kolkata. Ngakmila Longbinao Choithar. Philaching Mashangva Choithar. Chi rākhuiman cho chi. Ngakmila Longbinao Choithar, Philaching Mashangva Choithar. Ngakmila chi, no? Chingdonlei KS Kachiphung. Chingdonlei rākhuihai mo. Chingdonlei Kachiphung, Phirachon Rungsung Saikhor, Philashim Rikui Tanri, Ningmila Langtang. Ningmila Langtang. Ningmila Langtang. Shimthala Kamkara Nungbi, Somungpi Priya Hungyo, Ashangkhulen, GM Xavier Kamei, Bishnupur. Somungpi, GM Xavier, Varechon Luithui Langtang, Manda Kashung Maling, Maileng. Somungpi Priya Hungyo. Xavier Kamei chi khuikahai mo. Manda Kashung Maileng, Jacinda Muinao Ngainga, MK Ngathingwon Hungpung. Manda, Jacinda, Ngathingwon. Jacinda, Ngathingwon, Manda rama. Pemiwon Tungshang Langtang, Phamila Luithui Langtang, Mayowon AS Hungpung, Tharana Kaping Hunphun. Tharana ma, ima. Mayowon, Pemila, ra, Phamila. Phamila dei ra kaji. Phamila yang, Tharana Kaping. Ha? Chonthingla Longva, Sirarakhong, Philayung Luithui Langtang, Soching Shimra Mapum. Chonthingla Philayung. Soching. Soching, ya. Khanchuila Keishing Pungba Khunou, Ngalapem Raikhan Mapao, Ningrei Horam Pungjam, Ungmila Achummi Dimapur. Khanchuila, Ngalapem, Ningrei, Ungmila. Ungmila. Ninglumla Angkang. K Phungrei. Phungrei. K Phungrei. Ninglumla Angkang, Phamyachon Mashangva Choithar, Hormila Shimra Nungbi. Chi kaji pāda chi. Ningtamla, angan ko. Pamyachon. Pamyachon. Hormila, oh, Hormichon Shimrah Nungbi. Hormichon Shimrah. Masopi Shangjam Talui, Ringmila KVS Hungpung, Philapam Hunphun, Shangyaila Choithar. Philapam, Shangyaila mo je. Ari amai ngam bo je. Ringmila, Ringmila, Philapam. Philathom Prathan Darjeeling, Ngamchampi Chiphang Hunphun, Colin Luithui Langtang, Thaina Mashangva Choithar. Ngamchampi, Philathom, Ngamchampi. Colin Thaina. Colin wa. Shanthingla Chacho Ramphoi, Shinmila Chacho Ramphoi, Luithingla Tungshang Langtang, Shanthingla, Shinmila, Luithingla. Shanthingla ya. Shinmila, Luithingla hi dei ro. Shinmila hi mai ya. Lungreipi Rungsung Talui, Wonshimla Rungsung Chingai, Kezali Mawon Chingai, Nimyayam Chamang Chatrik. Wonshimla. Kezali di ya. Wonshimla, mra nang yo. Wonshim. Kathum thum chi khuikahai ya. Luishomla Kazingmei Lunghar, Philayo Zingkhai Kachai, Choili Zimi Hungpung, Yotingla Kharei Pe. Ada. Luishomla. Yotingla. Pai tari je kapana kapao shi khrom pham darak thori thong. Ahui chi Luishomla ya. Achonyo rākhuikahai marui chi Philayo. Achi thingkhui ya. Choili Zimik chi rākhuikahai ya. Philayo. Philayo Zingkhai Kachai chi khuimiru cho. Philayo. Cha, Runmiwon Khangkhui. Runmiwon, Shangnaona Sakhiri Khangkhui. Ngalayam Horam Pungjam, Vasti Poumai. Ngalayam Vasti. Vasti Ngalayam wa. Mashunin Kashak Chingsui, Ramila Yangya Paorei, Akhuina Mashangva New Canaan. Mashunrin, Ramila, Akhuina. Mashunrin, K Tammi, A Ongzek, Longbi, Ngasochon Raisingpoi, Thimrawon R Hangoi, Percy Keishing, Ungba. Tammi. Ngasochon, Thimrawon. Percy Rakhuria. Philayung Leisan Saikhor. Chonyapi. Chonyapi Somdar. Chonmi Awungshi Raote. Wungreichon Khaleng Phungjam. Chanchan Ngalung Ringwui. Chonmi. Ha? Chonyapi. Wungreichon. Wungreichon. Chanchan. Iwui Zingkhai. Lucy Zingkhai Hunphun, Promia Nongthoubam, Ningthoubam, Imphal, Yimila Leimarem, Imphal. Mingyaola Shimrei Hunphun, Rinchuila Shirak Kachai, Ungthingla Zingkhai Ngahui, Chingla, Chingpada, Ken Ken Changmano. Nimshimri Mongsan Lamlang, Leimiwon Mashangva Joythar. Serial number kya kriya na? Ita. Leishichon Raikhai Talui. Raikhai. Ta Tangkhul tuiliva KHAI khai shokra ya. Kha ayarwui eina Khan jidalei, ta kachila kapikdalei yong. Ayarwui tui khuihaosa, Leishichon Raikhai, Raikhan Talui, rākhuikhai mo che. Leimiwon. Leimiwon ji. Leimiwon ji. Leimiwon. Chimai, arui, kha. Ishina katotaida hili makazang leisākhava, leisālākdalei, leidalei. Hina, arui kāda khalei, ungzangda khaleibingla, arui mavā khi kharāmilu cho. Ningkāmilu, maningakha cho. Yolabing, ishina ming hili naunglaga makazang leisākhava, apam chiwui eina khanganingkāmilu. Maleimala? Ta leisākhava chi mathang mathang phākhuinaosa. Ishina arui chi ithumna mikhangai chi hina. Ashama sā mathāsek eina kakmihaida leiya. Chiva ithumwui phazā khavai apam, achangwui phazā khavai apam chili, sāshim chili, mi khipākhana aya makhuiki majimilu, katongana chili ngaironda ashama kashok atamli vākhuimiserlu kaji hi yolabingli pokhangaina. Hili makashung mungshung leisālala, ashamala thāda ithum atam leidalei, pānglan sākapai leidalei cho. China khanao sāke. Presentation li atam kazang haira sālala yaruina ningkharak masāmihaisa, achiva yorlabing atam sāhaokida athumli atam mathālāk eina tikāmisa. Arui ithumna exhortation hi Reverend Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church, awui eina khanganā samphangra, chiwui thichangli choir pāshina shim masotla sāmiranu. Pastor na atung pulpit hanphutli kānganingmilu jihaoda, kākahai vāchaiva, chieina ningngaisā ina, phayop bung shokngaimana yong. Sokhamina. Aja Shirui Baptist Church wui Christian Youth Society zingkum 100wui nitrei Jubilee khamayon hili, hithāda ava church da theikhami, shānkhuikhami, phaningkhami ningshi. Ishi church, ava church akha sāda masātheilāk sālala, phaningkhami ningshi. Shihaikho, pastor kala program committee wui chairman, committee members kachivali, Shirui khawui awunga khani, ato aze awunga khani lei yong. Ningshiya. Aniva mala souvenir li theilaga ringphai. Thāda awunga khanina thāda katom khami chi. Kala Shirui khawui ruishumnao saikora, ishi association wui avāva sāmida khalei Reverend Doctor Mathotmi Vasha, preiva rai, chonchonna dan. Kala ishi ojābing zatthuili kahaina, khararnaobing hanganao, thāda manat kaphot kahāng haowa. Ishi TBCA wui eina youth bing, staff bing rāserda lei, kha khangateiteiwui einala rāda khalei pastor bing, deacon bing, rākazip kahai saikora khararnao san, saikorali ishi church, Phungyo Baptist Church shimkhurwui eina, Hallelujah! Khristawui mingli, Hallelujah! Hallelujah! Tui khamathāva kho, shamlāk eina khalatsa jiakha, i nali katom khavai, ngachon khavai, i ithum kajina. Hili lei kho. Ringkaphā atamlila, ringkashila atamlila kajina. Chieina iramnaobing, iramnao serna, tui khamathāva tamkhuisa, kala shichinsa. Ithumna good morning, shangurla, taurla, maphāzāhaira jang. Chieina greet sāda jang, chi mutreva, Hallelujah sāphāmei yo. Jang. Thāda shichinphoksa kaji kho. Ishi church li shichinlāka. Somdallila shichinlāka ji, ishi Reverend Abing Khamrang, jang ishi TBCA wui president. Somdalwui pastor la pastor na. Aja thāda hokhamiya ningshirai. Hi thotchan na. Thotchan aja haimihaora. Achālakha awo ayibingna haimikahai, mathingrik eina, mashungrik eina, tharzā eina haimikahai thotchan chiwui manga eina aja ithum hithāda Varivarali masot mirumlaga CYS wui zingkum 100 kakashung mayonda khaleina. Kha aja hithāda ithum Shirui Baptist Church wui CYS mayonda khaleiwui angayung chi, Varivarawui angarān angayei retsangmi kahai Tangkhul yurwui vang, Manipurwui vang kathāda haophok, amarei leiyo. Starting point. Haophok khavai apam lei. Ungshung vāshungda katheiya Kasā Akhava Varivara china ithum miyurli ungphākhuilāka. Ithumna maphāvāmana. Awui manglā china ot sāda ithumli ungphākhui kho, kathāda khararchan mathāna de. Hunphun Osho eina haophoka. Awo Rushing thang ngathorkha Hunphun O hi zingham ngayailaga chi, or khumailaga, khoram singlaga awui kayāngli, awungtang chili, thang zimiksho akha ngathor shong, khoram chi manglaga, khor chi manglaga, zingham khalum chi kapam. Chili mi akha awui amikna lami mik thāda hori jiko. Sam church ai sari kachar ngavailaga amangāli rak rak rai jide. Mangshongna maningde. Mi chi awuili rāshungkahaina na hāngi ji. Ina paokaphā kahor. Ina kahor khungmira nathumli. Kala ina kahor khungmikahaiwui thili, thingrongwui thingnābingna tui matuira ji ji. Kala nathumwui kashak kazā chi akhaoli phungzatra ji. Kachi kakhalat chitharanva, thingnā rahāna matuira ji ithumwui kathem thangkhamei, kazingramwui eina Varivarana khami awor kathem thangkhamei hina. Thashankhuingai ko, manglāwui eina samkaphang. Ishi Tangkhul hi kathem thangkhamei kashungde. Tong ina kachungkha mahāngsārala katheina, thotchanna. Thotchanlila ishina khare khareli zang kaji kachungkha lei. Tong, Varivarana somida shichinngai. Kha khaoli kashak kazā phungzatra kaji hi pheisāna. Tong. China, awo chi, awo Rushing chi, chi theihai phunglaga ning kahung jaora. Ali Varivarana kachitheina, vision chi. Kha ning thuikhamathing chitharan, a sāsai, yong amang. Chithang onwui eina thuilaga a mipā chi honphok kahaina. Awui kaphaningliva, mipā chi awui atamli ungra da phaning kasāna, hon kasāna. Kha, awui atamli maungthu kida, a mathiranglakha, awui naomayara, a ngayung. Aruila ishi, awunga ishi shimkhurli, amei a ngayung leidalei ko, achi ringdalei ko. Aya, chamra sama. Chi awui ming chi chenkharāna chi. Awo a ngayung chili, naomayarali, hāngthi kahaina chithāda miyunglu ko. Masāshilu. Awo a ngayungna hon maungthu. Awui atamli chieina ana awo Yomnang awui naomayarali hāngthilui. Awo Yomnangna awunga sālaga ara hon maungthu. Awo Yomnangna awo Raihaoli hānglui kajina mathiranglakha. Chithāda mi kachar unglu ko, kashi masāpaimana ko da hāngthi kahaina. Awo Raihao hi, awo Raihao hi ishāyi, ishāvawui ava, Ningchunglawui avana. Ira thāda great great grandchild, grandson akhana. Da ishāwo Raihao china awunga sāda leilakha, a hi Meitei tuila matuihaisai. Chitharan atamli awo Pettigrew hi kahungna. Mi kacharpa chi, awui mik lami mik thāda horchamri eina. China, kha iram hili marāranglakha, awo Pettigrew hi Meitei tampak shong eina kālaga, Mao shongla shanga ji, mamayāthu, South shongla rida tai ji, mamayāthu, machikathu, chieina firstly Paoyiphe li ungpammi jidalei, khani kathum thang. Chili ungkazao, kashai kakhurda leihaoda a hi, manglāna ali thanzatda khaleina. Awui ning machila sāngai jina, mission center hi jong. Kha khangkhui shokhao. Khangkhuili tara samphang. Thāda leiha chila sāpai. Da ava chili sāhaora da leikasā da. Khangkhuili. Kha ava lairik tamchithei kajaomo. Chieina khangkhui tui hi makapipaira khala da test kasāna. Chieina maphāzaira, kathāli chikathāda kapikhavai sā chieina khangkhui tui hi makapipaimana jiko nathum matheido. Khangkhui tui hi ABCN makapipaimana jo. Chieina hi iwui mission hili masāpaimara da, a hi harvā khangai shoklaga, ara hina hi. Hili high point leidalei ko, Shirui pāshi. Shirui kashong kajina. Khararchan athishurda, shirui kashong eina yangzanglaga, Hunphun ngalei, Ukhrul theizang jidra. Shirui kashong hi significance sālākde. Sakta hui jide. Shirui kashongwui eina ana manglāwui wuklung manglā mik eina yangzanglaga, Hunphun ngalei theizanglaga, china chi. Jide, chili i, iwui mission center zangsāra da zangna jide. Chieina shirui khu hi khamataiya Tangkhul ngaleili ngakhai khangkahaiya, Varivarana somikahaiya khu akhana. Shiruili masamkaphang maleimana. Kachungkha hāngpai shiruiwui matangli. Kashaprap chieina hānghaowa chang. Shirui kashong hi ajakum ishi church shirui kashongli kākhorum ko. Seihā kasā ko. Ishi church hi rākha shirui lili haidalei ko. Rāyanglaga ishi pastor bing, kathānbing kharewui, Phungyo Baptist Church wui kathānabing haisālaga shirui lili haikahai namna. Mathāmeida sanghaora naoda. Eina ina question ngahānhān jida. Athum rālaga tuk tuk da lili hili haikhala jidra. Kha iwui vang history lesson jidra chi. Shirui kashongwui eina, Varivarana shirui kashong hi shichinlaga Hunphun ngalei hi kapangkhui jidra chi. Iram shirui, naram hi kapai maning ko, thotchan chithāda lei ko. Naram changyai popaina Vareshi masāpaimana. Aja, nashiwui tuikui, youth na tuikui kapanghaida khalei chi, thot kachida Vareli otram ngathara. Tiang. Kapai maningde. Nagaland for Christ kaji thāda papam ko. Iri hāng jiakha, Nagaland for Christ. Chieina iwui vang raichāmde. Nashina chi tuilep khuikahai ko. Yong. Kachina, shirui kashongwui eina Hunphun ngalei, Varivarawui paokaphā machon khavai apam chi phākhuiyo. Awo William Pettigrew, shirui kashongwui eina zanglaga, ali lungtung chili, kashinakha, tharāda kathang kāda, tharā thang, tharāda kathang zangpammi chi. Chili ali tukkhuilaga, sāthat khavai sāhaida hāng. Kha awo Raihaoli, kachithei eina, awungawui hukum mazangra masāphāpaira. Yong. Chieina iram raimibing china, awo Raihaoli chithei chieina awo Raihaona, ali kala kashi mashokngasakpaimana, sāshida masāpaimada. Avāvana awongarāna hāngthihai kasā chi mayon kajidra. Arei nili hāngke, athum hi awo Ruishingra, awo Angayungra, awo Yomnangra, awo Raihaora, athumwui khamor einava, ithum Vareshina machim ko. Kha Vareshiwui acham wuklung einava sāde. Kathāda sā? Manglāna kasat khami, manglāna chithei khami, ngakui khami chili athum ye jide jong maning. Thot mati, Varivarana mahāmikahai chi mayon kharā kapaira iramnaobing. Aruihon chi se, awo ayida hāngkahai chi zingkum akha makāra maraida di jong. Ha. Kha ishāwo ngarā chi, ishāwo awungashi chi, ithumwui awungashi chi, Varivarawui manglāna ot kasā chi, ningtonglāk eina kahāng nganāda, otsak eina sāchithei ko. Hi ithum saklāk eina khuiki jino. Awo Raihaona mashitkhui. Kala mashitkhuida ani khani ngachon ngarok kajina. Ana paokaphā, Varivarawui paokaphā hi tamchithei khavai da Shepshitwui introduce sālaga school haophoka. Chili awo Raihaora katamnao akhana. Ngashun shong Awo Raihaona awui ot katamnao sā. Zingkum 80 kāsai je. Awo Raihao hi. Ngayā shonga, Awo Pettigrew, Awo Raihaowui katamnao sāi jiko, iram tui tammi jiko. Tangkhul tui. Laga ani khani, Meitei tui matui theithei tui omo, chitharan atamli. Awo Pettigrew la Meitei tui themra kahung. Awo Raihaola Meitei tui matui theisai jo. Chithāhaoda ani khani, ngachon ngaroklaga chithāda ot sāngarumai. Mashithaokada Awo Raihaona, Hangungnaobingna aja mission compound Phungyong ngalei da pamda khalei hi, hi khamino awungana. Manglāna kasatmida mikahai, khakta mikahai dei. Chi yangsangkhavai ishi Phungyo Baptist Church, Ukhrul li Varivarana horsangkahainei. Chieina ishi church va ngākrei. Awo Raihaowui khak chi ithum mayonrei, khayāshirei kajino. Nganingkā phāphā kaji maningdei. Kha Varivarana hi sālu da ithumli horsangkahai chi, chi makasā masāpai jidalei. Kala khamachunga thotchan chi makhamayon masāpai jidalei. Manganingkakā masāpai jidalei. Thotchan, history, mamakhuipaimanei. Mashungrik eina, mathingrik eina, tharzā eina haimiki kajinei. Bible hi thotchan kho. Chieina ithumva Bible li pheisin sālaga Varivarawui khamashung khangarong, tharkhamatheng chili ithum nganinglaga Vareshi akha sāda okthuivāki kajinei. Awo Raihaona khamong shomihaoda, Awo Pettigrew kum 5 lāngda ani preikhani ot sā kaji eina, Varivarawui sokhami athei matheida, ishāwongarā 12, September 29, 1901 li, rahikei, Khristali khuikasangwui shākhi. Khaleilaga 1910 li ishāyingarā 10 rahiklui. Chiwui eina thuida, maron maron Varivarana somida, Tangkhul ngaleili Vareshi mataisangmamānei. 1920 wui May 20 li ishāwongarā phangā Shirui Baptist Church wui eina Khristali kazang khamayāwui rakahik kathara otsin khuikahai. Ishāwongarā chi, Awo Khayang, Awo Langzar, Awo Yardeo, Awo Nafe, kala Awo Kachang, ya? History kho. Pao chi, aja ishi church na khiwuivang mother church sāhaokhala jiakha, Awo Changkhareng Chiphang. Ali ngasoda Awo Tiluikham, ipreiva̱wui awova. Ani rālaga paokaphā chi rāhākshokki kaji kho. Chieina aja thotchanli, ishi church, Phungyo Baptist Church, ishi church wui mother church kaji chi chino. Leikashiya ramnaobing, kailāk eina khanuithotbing, ithumva zingkum 60 kāhaira kho. Yang, manganuiluimada. Kha, mihem ngarā sāda khalei ishi Shirui Baptist Church, Christian Youth Society, kala ishi Tangkhulnao saikorali hāngngai kho. Thotchan makathei masāpaimana kho. Yurwui thotchan akha lei kho. Khani maningmana. Khani sākhavaila sā kho. Pungapa kho. Church wui thotchan khani sākhavai kasā chitharan yur pong pungapara. Pungapada lei kho. Ithumva Jishu Khristawui raimina. Khristawui thikashurana. Chieina ina kasatsang khangai, hāngsang khangai, aja hi chālāka. Aruihon atam hili ishi Tangkhul kateitei hāngkhavai mana, kha ishi Tangkhulli principle li makhanganingwui kazāt kazāda lei kho. Chiya khi, hi kazikna, hi kacharna, hina khamashungana, hina khanguiyana kaji manganingkāreng kaji. Kala chiwui kathāna sāda khaleibing chi Vareshi kathāna ithumbing kho. I mashāli experience sākahai chi, chi nathumli hāngga. Ava church kapaihaoda, mibingli mahāngshokranglakha ina thālāk eina khangahān lei kho, kathānabingli. Chiwui ngachaili, kathāna kaja thālapa, ava church vākhamang dara kha nani shi sākhuilu. Chi kho. Kha khaniwui ngachai chi akhana khamashung de. Ava avā, hili sāda khalei, nao nganaoda khaleibing, ithum nao khanganao chitharan, nao khararna nguikha, ai, te yangkateora, khanganao vang maphaningmi do. Principle wui tuina, nao nganaolaga, amaina agato chi ngamang ngazai kaji tharan, ava avāna yangsango. Agato china mamashungakha, ai nawui, nameili, nacheili khayāshilo. Ana khamashung de. Amana nguikha, ai nawui chi ngui, majimimara. Principle wui tuina chi. Vareshila china. Ye jiakha chilo, ngakai jiakha chilo, jidei chong. Alunglaili mazatpaimade. Aruihon neutral hi. Neutral kaji hi popular sāna kaji. Iwui vang neutral hi Vareshiwui acham maningmana. Neutral hi diplomacy na. For the sake of truth, principle. Chang? For the sake of diplomacy rather. Principle, khamashung khangarong chi compromise masāpaimade. Aja ishi Tangkhulli kuikakazā, shangnao, ramnao, khonzarda khalei saikora hi diplomacy. Hishongra mathāda mahāngsangmi, hishongra mathāda mahāngsangmi, kathāda thāda, manari mai nokthuipaira khala, alungli ma, kazā chi masāda ta, chang? Nimra. Mamashungkhuira. Khamashunga bichar masāngarokra. Chieina, ira mashung, ira mashung, mashungser haidara. Chiwui vang eina kuikakazā dara, ithum khanganang dara. Ina hi hāngda khalei hi, aruihon thot, ithum mashungkhuira kho, ithum Vareshiva kachar kazik ngavā kho. Mashungakha mashunga jira, nguikha nguiya jira. China. Ithum achon thangcham theihaira. Ava church khani leipai. Paisora eina hāngdara. Thākha naoda ava church kathumla leihaora de. Ava church matila leihaora de. Sāpaila? Masākapaina. Nao akhawui ava khani maleipaimana. China. Chieina aja, aja hithāda Shirui Baptist Church wui Christian Youth Society na Varivarana somida, zingkum 100 kakashung Jubilee, nitrei khamayon hili, khamashungli nganingra, Varivarali thot kachida otram ngathara kaji chiva, Varivarawui khamashung khangarong chili kathi kharing eina nganingra kaji kho. Varivarawui khamashung khangarong chili manganingakha kathāda Varivarali otram ngathapaira? Varivarava tharkhamatheng khamashung khangarong ano. Yes, ithum Khristawui leikashi chi hakmahālāka. Yuikashiya yangkashiyala leishi phalungra. Kha leikashi, Khristawui leikashi chi leihaoda principle khamashung khangarong chi compromise sāra majim kho. Ang ithum chi theida khalei. Maning. Wuklungli makhamashung, makhangarong. Bible wui, Varivarawui kakahao, khamashung khangarongli manganingkara kharing chi, Varivara maningphāmana, maningchāngmana. Kachiwui eina rāra, kharing kathara tu eina rāra. Chieina ithumna, Varivarana maningsangngai mirin chili kharing chitharan, awui mashun makhui yorzālaga kharing chitharan, Varivara ningyāng maungmana. Ali otram khangathara mangathapaimana. Chieina ishi Shirui Baptist Church Christian Youth Society va chi mathāpaimara. Shirui Baptist Church chi mathāpaimana. Ithum Vareshi katonga chi mathāpaimana. Khamashung chiwui vang, ithum nganingkare. Nagaland for Christ, ithum sakrāk eina khuire. Thot kachida Vareli otram ngathara kajiwui commitment. Ningyāng tongda horkasang tuikui hi ithum paireklāk eina makhuipaimana, saklāk eina khuiki kajina. Chithākha Varivarana ningyāngra, Varivara Pharisee bingli de. Ain katheiabing, kathem thangkhameiabing chi, Jishu khamashungli pameiya. Varivarawui kharing kathara tui rathei, ain rathei, kachiwui athishurda mamatuingaithu, maringngaithu, maringthu, chiwuivang Jishuna, "You brood of vipers," jino, pharuiwui naongarā jino. Aja ishi Tangkhulli, nali ili, Jishuna yangdalaga, pharuiwui nao chingasakngaira. Yes, ithum ngazanei, makashungmanei. Mai, kachithālala, Khristali zangda kahui samphangngai ithum saikora, Khrista thāda kharing chi khamataiyanei. Awui mashun makhui khamashung khangarong chili ithum yunlaga, pheisin sālaga ringki kaji atamno. Ishi Tangkhul, ishi church mang maningmanei. Nashi church la, church katongkha Khristali yangkalaga, nganingkariplaga khamashung chiwui vang ringki kaji atamnei. Nagaland for Christ. Naga yur, Naga ngalei hi Khristawuinei. Chiwui vang eina ithum thot kachida kharinga Varivarali otram ngathara da, nashi church youth na chi ithumli makhokmida leiko, mathuk ngasakda leiko, iwui vang hi sakrān khuire. Shirui Baptist Church, Shiruiwui Christian Youth Society, Shirui Ruichumnao saikora, ara Vareshi sernei naram hi sokhami shānkakhui rāda musāsei. Lily Wong wui khamathā, khamaho, okathuina ngachān ko. Iram Shirui, miphu kajiva, Ruichumnao kajiva, maphaningkhui do. Okathuina Shirui kaji khuithei ko. Khamaho, khangachāna awon. Chiakha khamaho chithāda. Kala Shirui kaphungli, ur okta khalei Tangkhul katongkhali Shirui tara mangdalei dei. Varivarana sokhami chi kapaira. Naramli Varivarana khaikhangaina somikahaiwui pangshap chi, chi ko. Chieina iwui theikakhuili, iwui phap katāli, shitkasangli, Shirui kha hi maiteo sālapai. Kha chithālala, Varivarawui wungram reisangkhavai, sheba kasāli, otram khangathali, Varivarana hakmahālāk eina, shichinpailāk eina, yang shichinpailāk kahaiya kha akhanei. Naramwui tungli kachungkha leidalei ko. Ishi Tangkhul khokkha sākhavai ranu. Khristali yangkāda ngavapmeida okthuikhavai ranu. Nashi church na shākhi mida, otram ngathada, sokhami kachungkha samphangpaidalei ko. Chieina ajawui tuikui, thot kachida Vareli otram ngathara kaji chi CYS member saikora, saklāk eina khuimiro, Quest City pamda khalei, azingli pamda khalei saikora, kachangkhat kasāda masāshapkida, nashi youth society li manglāna kasatmida, kapangkhui khangasak, tuikui chi kapangkhui khangasak te. Chieina Jishu Khristana akui sāda, ali hamsangda, Khristawui mayangda kharing manga eina, manglāna pangshap mida, nashi ringshapra kho. Chang, Paulna hāngkahai awui shākhi, Galatians 2wui 9 chi, chi ina pāngai. NIV li, "I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me," jiko. I Khristali ngasoda krush tungli thirumhaira, shaoshanhaira. Ara ringda khalei hi i maningluimana, kha Khristana ili kharingna. The life I live now in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me, jiko. Ara ina ringda khalei hiva ili leishida, iwui vang krush tungli thikhamiya, manglā chihokhamiya naomayara, Varivarawui naomayara Proho Jishu Khristawui vang kharingna. Iwui vang maningmana. Khristawui vang kharingna jiko. China. Vareli thot kachida otram ngathara. CYS member saikora, ithum saikora, chiwui ningrin eina, ningtonglāk eina Khristali yangkāda ringrumsa, okthuirumsa. Kala Shirui Baptist Church Christian Youth Society, Khristawui vang maringmeiranu, kala hormeiranu kaji hānglaga, hi eina ngachang haoki. Saikorali Varena somiranu. Rāchi ningyāng khaunga, last akha hānghao. Tangkhulwui vang yola hi matailākda. Nashi church na chum thai sāchitheidalei ko. Khanao teorek jiramu yolava chungchang khatrei de chong. Athum program chi mazangnai de. Kha chili kahai chi phāna jide. Ang, thāda nashi church hi songainai chu chithāda. Ithum saikorali yolawui aman kasak sāchithei kahai chiwui vang. Chieina chi yola ungzangmida khalei saikorali thāda iwui ningkashira mingairui ko cho. Ningshi shihaira. Varena somiranu. Atangwui ithumwui yolawui shong chieina hunnakha khuiluihaoki. Ishina, ishiwui original copy liva zangser kahaina kha chiwui eina khikha yikshok atam chili akha khani skip sākahaina chiwui vang kapheomilu. Somiton Tungshang Langtang, chieina Rinya Rugui Hunphun, ani hi skip sāshok kahaina. Chiwui vang kapheomilu, nanina lam haireoda ishi yolawui presentation hi kharā khuimilu cho. Yo, ishi ojāna khamila kaoro, athang chieina ngaraichai chi continue na. Ishi ojāna, ara hili pangnā kahaina handshake sākhuimilu ojā. Somiton eina Rinya. Mamingai maningmana ko kha ithumwui mikumo sāhaoda chingwui kahaina kapheomilu. Chieina ngasoda chieina ngasoda ishi ojā Chakreina ojā Nili ngayurunda khalei delegates khani atang chila makān kahaina, aninala khanganing kāmilaga ishiwui delegates wui panglan nao chi khamihaolu. Ishiwui chairman thānda nanina mihaora cho, khi khamtam cho, ojā nanina khanganing kāmilu cho. Hi. Cho, ningshinaira, ningshilāk haira cho. Ningshi kachangkhat choir pāshili. Khamina masolala iram khalatta sotheishun jine. Zion Choir kazingramwui, Zion Choir wui laa sāva mashālākrang kha okathuili Shiruiwui choir na kasāli mathākhamei, mirinli mashārang. Aja arui convener pā eina ishiwui exhortation khuikhami Ojā Zaklei. Aja khi ngaruina eina phaninglaga kalikha ngarui khanāda machukchuk chi mathingrik akhavaili ngarui thuti sā chi. Da ringphānai Ojā Zaklila ningshishi haira kho, khamathā tui kachungkha mikahai chiwui vang. Ara atam hi Yolali mira, Yolali khami hi nashina hili kālaga laa sākahai jilala, chakoi sākahai jilala, nashiwui khushina. Atam hi nashili mikahai, kha khamang masāpaimara jiva, machappaimara. Chi warning mikahaina, ara Yolali atam mihaosa. Sakna eina hānghaida chara matāngarok khavaiva sāsei. Aja hithāda Yolali atam khamiwui vang, khamataiya nitrei hiwui kathānabingli ningkashi tarākha mingaiya. Leikashiya ishiwui pastor khani, deacons, deaconess bing, women wui kathānabing, youth wui kathānabing, kala special invitees bing, rākazip kahai nathum saikorali Jishu Khristawui ming singda Yolabingna salam sādalei. Ajakumla youth wui centenary hili ishi Yolabingli leishilāk eina hokhami vang ningshina kho. Youth centenary wui tuikui thot kachida Vareli otram ngathara ishiwui pastor na arui mathālāk eina chiwui maramli meikhaimihaira. Ishi Yolabingnava chi vāshungdava mahāngrarmara. Kha thālala, ishi Yolanala, yaron shaplakha nawui kasā akhavāli phaningunglu kaji hi hāngchiphundalei. Hashokmi kapi kasang 12wui tuicha akha. Khanganui mirin kaji hiya ringphāmeikap kaji atam lāka. Ringkaphā mirin chi ringmamanda katang makhavai, eternal value wui aman kasak chi matheithurakha iwui mirin eina Vare tālāk eina okthuihaira. Kakhanang kachot ringkashi, shaikashina mirin shaikhawut sālala, Vare zangda okthuiakha katang makhavai mirinwui kachihān china mirinli kakhalat kachungkha leingasaka. Yaron ngalā shapda leilakha nawui yang atam chi Varewui vang ngasā ngasaklu. Mirin okpailāk eina okthui sālala Vare eina ngayurda maokthuirumakha kachihān makhalei khamasai mirin ngasaiya. Ina kha katota hāngda khalei hi atam chungda makhuikhavai kasāna, kasikla sikhaira. Hashokmi 11:8li Solomon awungana hithāda kasirda lei. Kachikathā mi akhana kum kasāngkha okthuiakha chi chupta mathānranu, kha tangkhamang zimiksho kachungkha lei kajila mamalaiaranu. Kashoshok saikora arema sera. Thangkhameiyava aruirui ringlakha, kashi kaphā, kashāng leikhayā, nganantap kahai mirin china shappada maphaningmana, kha katang makhavai mirin chili ngashānda okthuivai. 2 Samuel 16wui 35li, Barzillaina David awungali kahāng, ara kum 80 kāhaira, narao ina kashi kaphāla khi theira, zākaphā mangkaphā khi theira, kala mayar ngalāwui laa kasā chila nganākhuishapluirala? Pangshap yang mikkhana khamathing hiya rarhaikha shimān mamānhaoda, pingpangda leilakha Prohowui otram ngathālu kaji hi ishi yorlana leishilāk eina hāngchiphunli. Ithum Vareshibingna mamalai phalungki kaji akha lei, kharar naosan matheila. Chiya Vareshiwui mirinli thang kachida rai ngararchinga. Ephesians kapi kasang 6wui 12li hithāda kapihaida lei. Kaja ithumna mikumoli khangarar maningmana, kha kazingli khalei makathara manglābing, khamungabing, sāshap pangshapabing, kala tangkhamang thotwui apuk apakawui pangshapli khangararna. Chi khipā to? Lucifer, chipi. 1 Peter 5:8 li hithāda kapihaili, mikringda ngasharlu, nathumwui yangkashe chipi chi kazingkha thāda nirlaga, kachikathāli shaikhavai zatung zatvāda phāzatda lei. Chiwui vang ithum Vareshinaobing, Varena khami rai sāri katonga shaksākhuisa. Ephesians chapter 6 wui verse 11. Ara Ephesians chapter 6 verses 14 to 18 li rai sāriwui pongli khi hāngkhala kaji hunnakha ithum yangngarumsei. Tangkhul tui makashālakha khani kazang thāya. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯂꯨꯁꯤꯐꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯩꯌꯦ꯫ 1 Peter chapter 5 verse 8ꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯌꯦ, ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯅꯕ, ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, Ephesiansꯀꯤ chapter 6 verses 14 to 18ꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦꯀꯣ, "Put on the full armor of God" ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯜꯂꯞꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯦ꯫ Khareli belt shannaira, hina mashunna truth. Chipina kakapik eina ithumli ngararkho, he is the father of all lies, yang. Chipi chiva kakapikwui avāne da hānge. Awui kakapik mashun tui thākho. Kakhaneli breastplate, thikom. Hina khamashung khangarongana. Ithumwui wuklung ningpamli chipina rāngarara. Emotions li. Ringkaphā, ringkashi, ningkateo, kachihānli. Ithumli mashun makhui matheingasakmana. Kakathumali footgear, pheimakhei, pheihop. Hina chingri kahaiwui pao khamathā chishat khavaina. Chipina pao khamathā, gospel, hākashok hiya ithumwui ot maningmana da phaningsaka. Pastor, evangelist, missionary, theologian, Bible ojābingwui otna chingasaka. Kha hi Vareshinaobingwui otlāka. Khamateli shield, chāngvei. Hina shitkasang, faith na. Chipina ayur kachungkha eina rāngasunga, chiya khamashat, pheikaphat, kachipat, ot mangā makakhui, kasui, khamaripwui pong eina, shanao mayarnaowui pong eina. Mikhanam, lansin pongli makathar. Chiwui vang ithumwui shitkasang ngatar ngasak phalungra. Kaphangā, helmet, raikuihon. Hina huikhami, salvation. Huikhami samphanghaisālala ningmaong khangasak, Varewui tuili, Proho Jishu Khristali. Huikhami hiya akhashida samphanghaiakha, mashimānpailuimana. John chapter 10 verse 28 li kapihaida lei. Katharukali, sword, raikhai. Hina Manglā Kathara, Varewui tuina. Jishuli chipina kathumshida suiya, chitharan Jishuna Vare tui eina ngahānkai. Varewui khamashung tui chili, shitsangda kasui kharā saikorali ngarar phalungra. Khanaowali, kashineli, seihā kasā, prayer. Hina manglā eina seihā kasāna. Vareli chān khangazek hi seihā kasā hina. Chipina ithumli chān mangazek ngasakngaimana. Seihā kasā mirin ringphalungra. Rākazip kahai ithum saikora manglāwui rai sāri, peida shaksāda thot kachida Varewui otram ngathāsa. Ningshilāk haira. Amen. Ishi yola saikora kashida nganingkāsersa. Cho, ningshinara ko. Nathum saikorali Varena somiranu. Atam sāngda makhuimara, ningshinai hokhami chi, kachapla machapkai. Kashap eina tangda ithum thāda chara khamkahaina. Ningshinai hokhami chi aman saknai. Ungkhangai kachungkha shongfali samphanga Imphalli. Kha ajakumwui Manipurwui situation hina, naongarā hi exam tharanli makathā langmeida ot mangā kachungkha shaikakhut leikahai vang eina, maungkharar kachungkhabingwui salāmla mida leiya. Langmeida nathumna ithumwui vang gift la khangarān sāmihai kasā vangla ningshinaiya. Ningpeilāk eina, kuplāk eina phaningkhami hi ithumwui vang hili unglaga kachungkha ungtamkhuiya kala relax sālāk eina ungpamkakhui samphanga. Langmeida ithumna rarkākahai church li phei ungkarsangluida rāra kachungkha ningshi. Kala ithumna kachichāwui leikhavai apamli seihā mamalailākmana iram church. Yaokahomana haophoklaga yaonao katong vang seihā sāmichinga. Kala ithumna ithumwui commitment la khamina. Ithumwui khalei khalei apam chili, ithumna phukhavā ram, ithumna vākapāna shang apam kachivali ithum kashap eina tangda, shiruiwui eina kharā ithum hi anganam zakkashi maleingasakmara. Langmeida ithum sākakhaiya, shim shangnao vāsākakhaiya mi mangasāmara kha, seihā kasāli kharinga, langmeida Varivarāwui tuili kachihāna. Chimang maningla ithumna vākapharānao dharābingla Jishu Khristawui huikhami samkaphanga naongarā ngasakserra kajiwui kathuka commitment la leipapamma. Chieina ithumna khavā kachida ithum shiruiwui einana kaji hila mayālāk eina hāngkakhuila samphanga kha, okathuina khangachānna ram hiyākha ithumna maringshokrarni ka kajiwui vangla, nathumna seihā kasāli mamalaimilākalu da hāngngaiya. Ashāmala laa sāka kha, arui iwui naomayarana, ina ali shimwui eina mahāngkāmana thāsāla, leishilāk eina nala yorlawui atam hili katongwui mahut eina Christmas wish kasā sāda laa akha sāmilu da iwui naomayarana laa akha sāmiranu. Hello. Shirui sik kachangkhatta leiya, rimeikapta Vareli ningshinaiya, kala kakhaneli Centenary wui salam, kala Christmas wui salam saikorali hanwuida mida khaleina. Ina aja Shiruili khong hi ringphānaiya, ishāvāna rarmamān nganuilaga ina Shiruili thāda Shiruiwui maram kahāng hi thāda kazingraona tāngareokhavai apam thāda ya. Haklāk eina hāngpamshonna, hanshai kaphā, apam khamathā, har darkar makasā, tara makhavāt, laga awui memory hi ya, chunglāk eina hānga, athumna yarnaowui, thingvā kaphā, ngalei ot kasā, church wui eina yamshoka mayarnaoli vākhangama. Ishāvāna mathālāk eina ithumli hāngmi, ithumna ramli toilāk eina mungrar sālala, ana hānga, iva ngariklāk eina rarkaiya, thingronglakai, kaza, ngahāla singa, yorpakla singa, nathumva chāda wild sālāk eina mararkāmana da hānga yang ithumli. Kha ana atam chi rāluiakha shiri shaiphānaiya da, phone sākha shiri masamphangto da, arva, vānao kathāla maphāpaimada, zingkum akha khani ishāvā makashai thai. Kha mai, ithumna atam kachāli shiruiwui khamathā ringkaphā experience masākhuirar sālala, aya ini ngayā shong huilāk eina kakā atamlila ana langtang kathā kakāna atamli ana ili hānga. Inao, nana Christmas ramwui ringkaphā khi theina, ithum hikathā atamli nganuida leilaga laa katangmi ngalang kazār, lotion kateila mangavā, aphei khuksā okailaga, miwui shimli chakoi tamzat, heingar semshai, meikhut mang eina, natang meikhut mang eina ngathorshong thui, kala kapok semshai, kazing kharo atamli khamathei ruikashaiwui ringkaphā nana khi theina da ili atam atamli hāngmiya. Kha ina aja thāda, naomeikapta ina khaung chi Christmas, khikhala church wui inauguration li i khaung samphanga yang, kala aja youth wui centenary li thāda ungkazang hi ringphānaiya, kala ina hanluida saikorali Christmas wui salam sāda, English tui eina "Where are you Christmas?" kaji hi katongli ina kachikat sāga. Thank you. Are you Christmas? Why can't I find you? Where have you gone away? Where is the laughter you used to bring me? Why can't I hear music play? My world is changing. I'm realizing Where are you, Christmas? Fill our heart with love. Thank you. Atam khuingai khami fu kajo. Nashi khikha mangaila. Okay, thākha ngacham sangkhavai, kupsang khavai sāsa. Rimeikapta announcement akha hāngmiluishitke. Yolabingli, aja CYS na saksā sangmida khaleiya kashai, soap saikora hi, iramwui CYS na kasemlāko kaji hi hāngkhangaina. Iramwui choir hi, mayar ngalābing hi kaolākva machiser kaji. Kha ajava kakaomeiser kahai khiwuivang khala jiakha laa yang eina tamlaga soap kai hi athumna rak kajina wo. Chieina, hada iramwui pāngthemlāko kala matailāk eina mayar ngalābingwui pāngthemlāko. Size khangatei pāngthem mawong kateokha khangatei leisāserla paiya. Shākhani kānailākta kajina chang, rak kajina soap kai hi chi. Eina hi mi akhamangnala marakthu kada, thāda ngateingarokser sālapai kha chi michang kasā maningmako. Ithumwui pāngthem milāksa jihaida mayar ngalābingna sākakhuilāka. Thingkhong pheida arui ayarli haimihaisāra, chi chila khuikhangaibingna chi lupā 1000 eina khuimipaira, lupā 1000 thingkhong phei chi. Chieina arui yorlali sangkhamiya koklui kasā theinai khavai koklui chinala aman pailāk eina mikahaina. Chang iramnaona, iram yorlabingna theilākda leira, thing hi ara kashongmakwui thingna, beamna. Chieina thāda athumna rukkhui kajina wo. Chi pailāk eina sāmira 350. Chieina chiwui azingli size teokhamei pa chili 250 da ayarli haimihaisārako. Iram CYS na business kasā maningmako, lei kasā maningmako, hi paiya thālāk eina hāngkhamina. Kha 2023 li Shiruiwui centenary, CYS wui centenary vālaga chiwui memory na da khungkhavai da chotlāk eina mayar ngalābingna rakkhuilaga, rukkhuilaga sāmikahaina. Chieina ishi khalem einava chili lāngdava mamirarluiki kaji. Chieina kakhuilo khui, ishilila milo, nathumla khuilo, jikahaina wo. Chieina ningtonglāk eina khuingaibingna kashok yangmilāklo. Yorlabing hi akup ngashida arui aming hāngtāmikahai, vaotāmikahaibing katongkhali sā, yorla sānao kateokha sangmi, sāmihaida leiya, CYS pāshina. Chieina chi katā khuimilāklo, nana arui gift khuimikahaibingwui mood la. Ya, khavā khuimilāklo, hili aming pātāmikahai katongkha chiwui vang, khavā khuimilāklo chi hāngngaiya. Ningshishi haira arui yorlabingli, mathālāk eina Varivarāwui tui einala kasat ngarumhaira, Varivarāwui masotlala mathālāk eina sāmikahai chiwui vang ningshishi haira. Arui ithumna kupsang khavai sāsa, kupsang khavai hi KKL number 487 sāra, chiwui closing prayer chi Reverend Wungnaoyo Zimik, Pastor, Mapum Baptist Church hina sāmira. Kha hili akha yorlali pokhangai akhanava khikhala jilaga, ot khuihaola ara unghaoki machimisei. Ngazin phasā ringphālāk eina ramnao katongkhali ngarumlaga phasā khavai ngarānmida lei kho aja ngazin. Akhamala ngarānmiser haida khaleina, invitees bingna, yorlabingna yamhaowa, machilākmara katongkha ishi mayar ngalā tharāli ara chili volunteers bing chihotā kahaina. Nathumna gari eina tālala kashamsang, kashamshang khavai, kashi masāmilu. Saikorana nganingkāda lai sāngarumsa. 487. kala khangachang seihā Reverend Wungnaoyo Zimik. Ina Bible verse khani pāshokta yaolabingwui vang seihā sāmisei. Pangshap kala yangkakā chi awui sārina. Kala naodawui vang ana ringphai, akhamorwui eina thangkhamei tui matui, kala amaleli lumashan katheiwui tuimangna, shimkhurwui pongli khamathāmang ngarāna, ngachang makakāwui zat mazāmana. Naongarāna sokhamiva hoi, agahara ngarānala ali masotmida hānga. Shanao kachungkhana mathālāk kahai ot sāi, kha nawuina athum saikorawuili mataimeiya. Hikathā mirin ringkhavai kala Varewui pangshap pokhuida ringlāksei kaji chi church wui eina kala rāngarumda khalei ithum saikorawuina chi hāngngaiya. Vareli sokhami posei. Rai khamataiya Kasā Akhava Vare nali ningshiya. Shirui ngaleili nawui naongalāva ngarā apam hili rāokthui ngasakta, O Vare, ram hiwui eina ayar ngaleili thuihai sālala, shirui naona da aja CYS wui centenary li Vare hanungda ava avāli shimkhurbingli kala matailāk eina nawui mingli semkā kahai church li ithum khorum khangarum samkaphang, ningkashi mikhangarum atam Vare nana khamilāka. Mi kaikhanala ungngaiya, maungrarmana, ungda khaleibing ithum vang khamahailāka, chiwuivang eina, E Proho, athum avāva hi nawui pao phungkazatda avāva phungsāngasakmilu. Naongarā agahara ngarā kala agahara ngarāwui shimkhurbing saikoralila, athumwui kaphā mangā eina athumwui ngachang kakā, athumwui seihā kasā mangā eina kachikathā shimkhur Vare nali makathei leisālala, athumwui mangā eina katheila samphangranu da seihā sāda leiya. Kala athumwui mangā eina athumwui miyur misha, ramnaobing kala shimkhurbing nali theida, nali otram khangathāva shimkhur avāva phungsākhavai kala naongarā katongala kachangkhat Vare chili otram ngathāda okkathuiya shimkhur avāva phungsāngasakmilāklu kaji ithumwui seihā kasāna. Ningshilāk haira, aja chān khang khi ngasoda rākhara atamlila phākhamei atam ithum samphangda, nali masotmi atam samphangka. Arui ngashunwui Vare ithumwui worship service li nana rāngarummida, nali ithum sotmida leiya. Arui hi kupluishit haoda ithumli hina chihomida, aruila vātda khaleiya ithumwui session bing, ngayāwui service nana zangmida, Vare ringphālāk eina shim atam sāngasakmilāklu da seihā sāda leiya. Yolabing kala shimkhurbing nawui sokmili michinglu da, saikora hi ithum vang eina cross tungli thikhamiya Proho Jishu Khristawui ming china seihā kasāna. Amen.